Asé Mogoré bolbola gorí di aijja, Mogoré de asé dec de félai de manúic ókkol, tuáñra kiyó basi no faribá, koume tuáñrare añára hámaká hámaká koume añára sáza diyum tuáñrare. 15 lak koumor de asé gura furafuri zimmadari tuáñrattú luwa foribó, tuáñra koumoré dóngco goijjó de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 24 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá házir óilam onorár muúntu kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí mor Ruáingga bái boináin, aijja onorár muúntu kessú ocántir hóbor, ar uggúa, añárar uggúa ektivistor kuzár hotá fúnaiyum. Kessú ocántir hóbor ki buli hoilé hás gorí mor báiyain, Aikkafottú giyói de háilla yó 30 zon manúic li giyé gói. Tóile iín li zadde beggín ehón militeri. Aikkafor mazé zendilla niki iín Mog loiyóre militeri loi añára Ruáinggare cíyar gorí zulúm gorédde náki cúde Mog bagi gorédde onorá buzí faribá mor báiyain. Kiyólla hoóidde, zettór mazé yala Arkanottún 17 wán thoonottú 14 wán lóti thoon Moge kobza gorí félaiyé. Ar tinnán asé dé. Tóile Aikkafo zennán thoon asé, Sáitwe thoon yián de asé, aijjó Moge kobza gorí no fare. Tóile militarittún zodi ke Mog bagire bol diya foredde óile, hondilla gorí bol dibo Ruáinggare zulúm goríbolla? Zenin Aikkafor mazé añára Ruáingga juan juan hoicca fuain ókkol asé, iín agottún Mog bagir agottún militariye saf gorí féler. Tóile hítara yala agottú dóri dóri farar mazé hoicca fuain asé de iín dóri dóri loi zargói, militari training diya forer, Mog loiyóre larái goríbolla héen hoi bec issá fúrai félaiyé. Tóile mor báiyain, yala muúmikká kessú cómot baade Mog bagittún Aikkaforé kobza goitté hondilla aásan óibo yala onorá báfi só. Zenin túra-múra Ruáinggar juan fuain asé, iín odda zodi ke militari li zargói de óile, yala Mog bagi ókkolottún Arkan, Sáitwe yián loite hondilla aásan. Iín militariye Mog bagire aásan gorí dedde. Kiyólla héen hoilé báiyain, zenin ózode Aikkafor mazé yó zenin Prenemu, Munemu héndilla boóut dhoilla bodhoilla táki diya, Thaimu, Kukuremu héndilla beggín de asé híin dhoóñr dhoóñr Mog ókkol, furana Mog. Ítara Bormáre biyá gorí ózode, ítara Bormár sambaraire solér Mogor, tarár bútore Mog. Hétolla tará Mogoré bol diya foredde hondilla gorí híyan tará surot gorí Ruáinggar juan fuain ókkole ítararé hámela dile kiyólla héen hoi, ya híino dóri dóri li zargói. Toi surot accíl, onoráre age hoilam, añárar juan ókkol beggún zodi ke añárar Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé góilto goi, tará hontú loito, hontú dóitto. Zulúm te dhoilla gorér, añárar maa boináindoré rep gorí diya asé, toi mari félai diya asé, boóut dhoilla bodhoilla zulúm gorér, zulúm goillé yó añára de asé ekkana bol faitam. Hondilla gorí bol faitam héen hoilé, ya giyói de háillattún aijja foijjonto Mondur uttore kessú farar mazé añárar ARSA r báiyainde larái gorér. Farar nam boyan gorí hoó no zadde, kiyólla héen hoilé báiyain, iín de asé aijjó larái solat asé hísabe larái soillé ói baade tóile onorár muúntun hoó zaibou. Óite fare dui ek dinor bútore tará statement lekí aibó, ar noóto gile tará hoói aibó. Thaim híbar mazé onorár muúntun añára yó báñgi suri hom farar mazé hodún luksan gorí faijjé yián hoó zaibou. Tóile báiyain, Arkanor mazé zennán Bútidong thoón asé, Bútidong thoónottú yó de hom az hom manúic fúraiyé óiye, fara ókkol fura de féler, juan fuain ókkol dóri loi giyói, kiyólla gorédde hone Moge. Aikkafor mazé gorédde hone militari. Kúla hál mili 17 wán thoónottú 14 wán thoón Mog bagir átor mazé ógiyé goi, ar tinnán thoón asé. Hotá yiánor uore añárar uggúa ektivist Ismail buli nam, añár uggúa báiye kilippan personal foóñsai diba de, e manúiccúar kilippan tuáñr bidiyór mazé fúnaiyó. Baade manúic íbar nam Ismail, ki aññí no siní. Aññí hítare kiyólla to aññí kiyóre no siní, aññí futú dekíle siní de, aññí abas loiyóre honíkkáre no siní. Tóile báiyain, yián fore zai hoói, age aññí onoráre dhákut tokká de screenshot or fotó di ARSA r, zeén ARSA r Twitter account asé, íbar mazé leikké de eriya. Íbar mazé ki hoitó saádde añárar ARSA r báiyain de? Añárar Ruáingar bútottún boóut dhoilla bodhoilla gorí gorí taráre ducconai goríbolla saár, ARSA r bonnam goríbolla. Hondilla gorí bonnam goríbo héen hoilé, tarár nam loi ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA héen hoi lamattú zennúa ID dekór híbaya. Endilla ódde Twitter account kúli ARSA r babote hotá tará hoó. Zeddúr noó héddúr théli di hoó, mani óiya noóiya hotá ókkol tulé. Yián de asé añárar ARSA r torfóttun furá koumoré óite ar duniyaré óite zana de de ki héen hoilé, zennúa ID ibá lamattú ID tará lekí tulí diyé, ibá de asé belkúl fake. Ibá ARSA r noó, ARSA ttú héndilla hotá noó hoó, noó hoibó. ARSA zodi ke tuáñra bonnai goró de óileyó, ARSA yar ageyó ainar dóil sáf accíl, ehóno ainar dóil sáf asé, incáalla muúmikká thaimor mazé zaiyó ainar dóil tákibo saiyó. Tará honó hosúri nogorér, honíkka lussán nogorér. Tará ze moksúd loiyóre Arkanor bútore góille, hé moksúd loiyóre tará ham gorér. Tóile añárar kessú báiyain de kessú ARSA r supporter kúalaiyóre gorér, ar kessú gufone ARSA r lussán óibolla gorér. Tóile añár torfóttu yó hotá yián onoráre hoó zaibo de, mor Ruáinga bái boináin zetará social media mazé aiyóre añárar Arakan Rohingya Salvation Army re support gorór goríba. Onoráttun support goré dile dile bútore goró. Tará logóre dhoilla bodhoilla Facebook or mazé ar YouTube or mazé direct ARSA r logo lagaiyóre, ARSA r torfóttun hotá hoiyé fán gorí, ARSA r torfóttu ekkán video lamaile ID híba tulíyóre, onorá koumoré confusion mazé félai nodiyó. Faribá, aññí eggúa zettór mazé ARSA r supporter, aññí video mazé ARSA r logo lagailé ki óiye, kintu ibá ARSA r ID noó, ibá aññí. Yián koumottú buzí fara foribó, ar duniyattú buzí fara foribó. Aññí eggúa thaniyóre ARSA r babote hotá hoódde yián. Tóile yá báiyain de héndilla noó, honó tarár nizor kessú sára, cúde ARSA r fotó loi, ARSA r hotá loiyóre tulón mani óilde, ibá ARSA r eggúa bonnai ófan gorón. Acá gorí de añár Ruáinga bái boináin onorá endilla fake ID muúmikká lof faile loiyóre share nogoríba. Ar tarár hotá hín fúniyo saá noforér, tarár leká añáráttu foriyó saá noforér. Iín añárálla faida goríbolla hoódde noó, bólke añára Ruáinga, fura Ruáinga zatilla lussán óibolla tará gorédde. Acá goró modde mor Ruáinga bái boináin, mor murubbi ókkol, onorá leká yián kiyólla tulí di de yián buzí faijjó. Ehón aiyí onoráre aññí ekkán kilip funaiyum. Zennú Tuinkin Nezollin, ki hoóde Rezauddin, tarár uggúa kuñzá Ismail bóle. Ismail sáfe de asé ekkán kilip lamaiyé giyói de háilla. Yiánor mazé ki hoitó lagedde onoráttun hámaka funa foribó. Kiyólla funa forer héen hoilé, e hotá iínor mazé beci polosi lagaiya, beci girá lagaiya hotá, hétalla amol gorí onoráttun kilip ar funi só. Kilip yiánor mazé manúic íbaye añárar Ruáingar babote ki hoiyé ar Mog bagir babote ki hoiyé, yián onorá sáf gorí fúnile buzí faribá de, e añárar lidar kólar de manúic hín ki sóiyi añára Ruáingalla ham gorér náki Mog bagi Arkanoré leféladde híyanor mazé tará kúci óiye? Onorá kilip yián fúnile buzí faribá. Tóile aññí báiyain kilip cúru gorí, onorá ekkána gorí mehérbani gorí fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 23 tarík Disembor 2024. Tóile ziyánor uore de asé aññí aijja hotá hoiyúm. Tóile Mog Mog bagir kontrolor mazé Arkanor prai zaga giyé goi. 17 thaunor mazé 14 wán thaun tarár átot giyé goi. Tóile ankorib thaimor bútore ítara Arkanor, ítara dase Kainnanger treatment goríbolla tará declaration-ot zaibo goi, tará announcement gorí dibo. Óito fare tará 2025-or oddók óile, tóile muúntu ar 6-7 mac. Tóile bolke yar age óit fare, noya bosóror mazé tará dase declaration-ot zaibo, 2025-ot endilla dahá zar. Ítarar amuara ziín asé, tará inícen nange ókkol loiyóre tará ziín niki tará lobby gorér, tará dase, tará loiyóre negotiation gorér. Ére bútore India, China diniyan dase ehón abbar favour or mazé aigiyé goi tarár. Chinar dase, tará Chinar maincór loiyó tará dase, tará lobby team e hotá solar, United League of Arakan, ULA. Tóile endilla India yó dase dhoóñr invest gorér. India yó even taráre dase hoittór 4 million ottún aró bec dollar dase taráre diyé de endilla dase information fa zar. Toi Rohingya koume dec sára giyé goi. Rohingya koum dase zobin sára ói giyé goi. Tóile bolke taráre ehón dahá zadde mutabek tará zettór mazé dec hísabe tará announcement goríbo, declaration goríbo. Tóile thaim íbar mazé inícen nange ókkol zodi India, China zodi taráre dec hísabe recognize goré, tóile atofaicór dec hísabe Bangladecór dháke dec, Bangladec yó dase gorí félaibo. Kiyólla hár ekkán decóttu ekkán neighboring country dhákor decór dase uore business interest táke, taráttu sipuare illa buli, taráttu bout dhoilla mamala loi interest táke. Uggúa koum duk far, uggúa zat duk far, yían tará dase nosaibó e thaimot. Ekkán decór loiyóre tará bála talukat goríbolla, bála business interest or uore tará dase zaibo goi, endilla óit fare. Tóile ehón yar bade neighboring country hísabe Bangladecóttu ehón Bangladecór Farbotto Cottogram, ziyán Mog ókkolor de asé, tará iyédika len modé asé de ki. Tóile yáttu 300, 350 bosór age de asé, Yekain de asé, Borong ókkole hókumot goijjé de, Arkan hoó de yían de asé, untú Cottogram foijjonto. Tóile bolke tará de asé, Hill Tract ziyán asé, Farbotto Cottogram, óito fare tará kobza rikká zait fare Indiyar sára loiyóre. Kiyólla Indiyattu ziín niki Chittagong óite untú Arkan foijjonto yían óile, Indiyar ziín niki Seven Sister buli hoó, háttán state Indiyar ziín niki tará nizor nizor dece azadi saá de endilla háttán state Indiyar mazé asé. Seven Sister buli hoó. Ítara bout dhoilla taráttu de asé, eçe de asé, bagi ókkol asé. Ítarare domon goríbolla de asé Arkan raijjore Indiyattu beci important. Tóile ehón hotá edde ki buli hoilé, thaim ibár mazé, lamba thaim no óite, zodi Rohingya koume añára dorhar goillé Arkan hoó de yían, Miyo Kraing hoó de yían, Miyo state hoó de yían, Bangladecóre añára de asé, furafuri de asé, añára 20 bosórolla, 10 bosórolla aibálla diyum, toi añárare de asé, ostoro do, átiyar do, añárare de asé, añára mariyum, añára moriyum, añára Rohingyar fuain. Ó Rohingyar fuain ókkol de tará kemor mazé aijjó foijjonto de asé, bol kéla loi duñror, aijjó mastori loi duñror, aijjó iskul loi duñror, madrasa loi duñror, sanda tulibálla duñror de manúic ókkol tuáñra nizor woton felaiyóre ar zonor decót aiyóre, ziín niki gorór, inore felobon goró, inore tíya goráiyóre nize wotonolla buliyóre, larailla buliyóre, toiyarir sáte nize tíya zogói, yáttun ar hono last time nai. Dec giyói, dec giyói, dec giyói. E thaimot dec etúno giyói 2017 mazé 25 Agost zedin, de asé, koumore safety oddo security di no fariyóre, koumore de asé no basaiyóre, koumore dec sára gorí felaiyé de, edin Rohingya koumor dec hótom ói giyói. Ze Mondu Bosidongor mazé Mokkor din de asé, totally nuaito. Ze Mondu Busidongor mazé de asé musolmanor bolbola, ere Mog hodin de asé no bosito. Moidanore háli gorí ba de asé Mogore bolbola gorí di aijja, Mogore de asé dec de félai de manúic ókkol tuáñra kiyó basi no faribá, koume tuáñrare añára hámaká hámaká koume añára sáza diyum tuáñrare. Ki bal háñri faribá de? Ami no goijjó mor murubbi ókkol. Ítara ki gorí faribá de? Ín ARSA re hoódde. ARSA re hoódde de mane tarár zoriya 2017 mazé dec báñgi giyói, yala mane tará koumore, tarare basite no dibo. Ki gorí faribá tuáñra? Ítara kiccú gorí no faribá. Ki hoó aró fúniso. 15 lak koumor de asé gura furafuri zimmadari tuáñrattú lowa foribó, tuáñra koumore dóngco goijjó de. Há, loibo, loibo. Ze koume duk fai, zulum fai, yar baziye de asé nizor wotonor mazé sibi dóri accíl de manúic. Hínore dec sára gorí félaiye de manúic ókkol. Tuáñra 2017 de asé 25 Agost buli hoi, 30 gáñthi maijjé buli hoiyóre de asé, Bormar gormentor anaiyóre de asé, lonc de asé, dhoóñr dhoóñr roket loiyóre hámela goraiyóre manúicor gór bari fura diyóre manúicore decóttu nela diya baiyó de tuáñra. Tuáñra zodiyóre manúicore Bormar mazé de asé, Peiduwen saib, fura Bormar mazé, ol Bormar mazé lorai soler, Kecchangor mazé, Keyar mazé, Kerengor mazé, manúic baáre neler né, nela forer né, no forer. Bolke tarare, taralla buli ore zodi ore manúicor duk faileyó, gór bari sára óileyó, tarare de asé, honó ekkán mazé loi zai zoma gorí ore rakí, tarare tarfal di, bañca mari engori rakí, PDF ókkole. Tarare háiddo der, rilif der, tarare fon tuli ani, baáttu thiañ di ore, tarare raker. Kintu tuáñra ze honó ekkán zagar mazé guerrilla war hoó de íbar mazé, revolution hoó de íbar mazé, first priority óilde safety first. Foila cúrur mazé safety hoó de íba beci important. Protection must. Protection hámaká di fara foribó. Protection di no faille lorai no goró. Tuáñra de tará manúic ínore tuáñra basai no fari, ar manúic ínore decóttu nelaiyó de tuáñrattú ín. Hétara añára 2017 mazé lorai goijjé de manúic begór ói giyé goi, dag foijjé, tará sóni no fare, añára doura zati dela dai goi. Tuáñra kiyólla dai goi de, tuáñra 1995 lóti, 2000 salor lóti tuáñra kiyólla dai goi de? Tuáñrar bada dina zaga no niki Arkanor zobin? Aib no goijjó, añí honikkáre hóraf gorí hotá hoiddé no. Mane añára zodi ki bada dina zobin Arkan óiye de óile añára kiyólla 2017 no óite añára baárkule, decór baárkule neile agi goi, yián añárattú báfi saá foribó de, añára dec báñgiye de, añára decóttu neille de, añára ARSA lla buli no. Yián right. Inor zimmadari lowa foribó. Tuáñra aijja Arkan tuáñralla buli giyói de, Rohingyar átottú. Zibon. Mondu Busidong hoó de yiánor mazé Rohingya koume de asé táki faitto. Tuáñra inore de asé Rohingyar átsara goráiyo. Aijja manúic ókkol tuáñra fura Rohingya koum tuáñra buzó. Moge New Year mazé, noya bosórot incállah tará de asé noya decót declare goríbo. Fura. Yá hotágan fúinno né? Hotá yián fúniso. Íte hoitó saádde 2025 mazé incállah Moge hókumot búa gorábo Arkanor mazé. Etará ki Mogor zat? Etará ki Ruáingga Islam dormo manoiya? Yián onoráttu buzí saá foribó. Hotá iín puenor hotá hoilam de. Tóile itará Moge Arkanor mazé hókumot goríbo, incállah honór mani etará furafuri Mog bagi. Sófra itará furafuri Mog. Yián honó noiya hotá no, toó tuáñrare itarár hotáttun añára dahá dibolla kucíc gorídde. Fura duniyar interest ehón Arkanor de asé, ziín niki neicar ókkol asé, taráttu Arkanor mazé añárar ze kuduruti sis ókkol asé, Allaye diyé de. Añárar decór mazé, zobinor mazé añárar ze dán sóil ókkol, ze niki añárar de asé kétkala ókkol, añárar ze niki mura gas gusala ókkol, añárar de asé gas ókkol, natural gas ókkol, añárar de asé Arkanor de asé tel ókkol, biogas ókkol, añárattu ziín niki asé, inor de asé duniyai interest der. Ehón Europe foijjonto de asé Arkan loiyóre contract goríbolla tará de asé sar, kiyólla sis yiánor mazé tará kimot dekér. Añára de asé ehóno añárattu, añára Bangladecór loiyóre añára furafuri de asé, añára ekmot óiyóre añárattu de asé ehón zeéne fari éne añára Arkanore de asé wapes Mogottu loibolla, Mogor loiyóre de asé añára zeéne fari éne bol di fari, zan di fari, mal di fari, futi ziyán di fari, añárattu zeéne fari éne añárattu tíyaiyóre wotonore añárattu wapes lowa foribó. Aññí clear gorír fura koumore. Fura duniyai interest der ehón Arkanor ikká. Europe interest der, USA interest der, tará kiyólla eçe kimoti sis ókkol asé, Mogor loi tará miliyóre Tará de asé decóre, tará de asé bála invest goríbo. Tará dhoóñr dhoóñr kumpani ókkol golai diyóre de asé gas tulíbo, tel tulíbo. Tóile Arkanor de asé interest der. Tóile etolla añáráttu ehón last time. Zodi time ibár mazé tuáñra zodi ehón Bangladece hoór eri, añára ehón hontarár loiyóre contract goittám, hontarár loiyóre añára eçe zaitám. Tóile Indiattú, Indiar adebacé ekkán decóttu Indiar loiyóre taalukot gom nái. Eçé hottú age Bangladec, Hasinar ottór mazé Indiar accíl, ehón giyé goi. Tóile Pakistan Indiar ducmon, tóile Cina Indiar ducmon, tóile Maldib Indiattú suri giyé goi, Sri Lanka suri giyé goi, even Nepal foijjonto Indiattú giyé goi. Nepal foijjonto age Hindu rastro accíl, ehón sekular nenge banai félaiyé. Tóile etolla ehón Indiattú Arkan hoódde yián beci important. Tóile etolla ítara beci interest der, ítara eçe billion dollar hóros goríbo. Ji, ji, mor báiyain, ar no fúinno, cúkuriya, hás gorí eddúr fúinno de yíanolla. Toi itar hotáre aññí kissú bábi saidde, etará furafuri Mog bagi. Ar zodi ke etará furafuri Mog bagi no óito buli báiyain, onoráre aññí dhagú tokeda futu di yián só sai. E fura koume bákkara didi, bákkara didi tarár future bukot loiye de. Etará zodi ke zibonor mazé ekkán din añár Ruáingga zatilla sóiyi báfe ham goittó buli, e fura koume taráre cendar maitto né? No maitto. Iín de asé fura koume bákkara diri duniyare dahái de noni. Ítara ki no goríbo añárar koumolla, ítara Mog bagi. Etará Mog, etará incállah hoódde Moge Arkan level de yíanolla mazé, ei Moge 2050 or mazé Arkan hókumot goríbo incállah. Bazi ól, Allah tuáñrare de añáre óite beggúnore sóiyi gán buzíyore, sóiyi mozin koumolla ham goríbolla toufik nosib gorouk. Amin. Hás gorí mor Ruáingga bái boináin, onorare bohút dhoilla hotá age, kissú búl óile maf gorí diyo. Tóile añár hotáre eddúr céc gorí dilam. Hás gorí mor báiyain ar mor murubbi ókkol zetará mor video re só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.